Hi everyone, meic guayna ta Khrista zanc khou ruina welcome sw e. Mi tuang channel join swna bammei khatni mi tuang video zauclouna bam gaymei guayna khang ta thuanc kumei ndauhmei tuang the. Asei hei mi tuang video khou duina kha Ravguangc tuang latkaeng khou katuang ngamv naimei lam khou duina share sw ni e. Ravguangc tuang latkaeng le Ravguangc tuang ngamv hei tat cham tan tan e. Zat bai tatmei kumcna Ravguangc tuang latkaeng, Ravguangc tuang ngamv, Ravguangc tuang latkaeng, Ravguangc tuang bumaengh mi guay hei tat cham tan tan e. Aniu rui lungc bammei tuang kandih khou problems mpeyna kha nai e, leina mpeyna kha nai e, nauna bammei mpeyna kha nai e. Ravguangc tigaylou o, zauzianlou o twna huayneyna bammei mpeyna kha nai e. Khatni lungning khou pingmei azuh phungna bammei nai gay e. Theihmei tammei ganv khou zakmei azuh naina bammei nai e. Mi guay tuang rak khou kamei nunc guay ruina huayneyna bam bammei tuang ravsuai tei Ravguangc rui akumhmei tuang thiak khou response swlou cho, katuang latkaeng paan khou ruina kamei kachulou e. Psalm 107 tuang verse 20 khou aniu rui zauc kaimei ganv khou kumna sa e, He sent his word and he healed them and delivered them from the destruction. Ravguangc ruina katuang latkaeng ndiulou e. Katuang latkaeng ruina kamei nunc nauna bam bam gaymei nunc ta tigaylou e. Khatni kamut kamaimei khou, ryanramei khou kailouna bam gaymei nunc ta kamei ruina kanduaklou e, gulou e, tiduaklou e twna kumna sa e. Nzianmei thiu, nang nauna bam khwan e tw e thei, nang ruina zakna lungc bam khwan e tw e thei, nang lung khou pingmei naina bam khwan e tw e thei, Ravguangc tuang latkaeng tei pa o twna ai encourage sw ni e. Ravguangc tuang latkaeng tei nang khou recommend swlou ni e. Ravguangc tuang latkaeng hei aniu pa khou, kathay khou. Proverbs chapter 4 khou tei zauc kaimei ganv khou, Ravguangc tuang latkaeng hei atuang zanc tei khang, atuang rav khang medicine pu di the twna kumna sa e. Aniu ruina Ravguangc tuang latkaeng tei chakhwang swna, Ravguangc tuang lat re twmei ningtowna, zianna, pingna, pa thau kathay thaumei ganv khou, mi tuang latkaeng khou hylou bammei guay ta lwmna aniu swthaumei ganv khou aniu tuang pumc khang healing tii pat re twna sa tuang e. Mi zaeng khou ruina aniu Ravguangc tuang latkaeng tei ritna lou khou, chakhwang sw khou, maansei tuang latkaeng rap mak khe. Ravguangc tuang latkaeng e, ringhmei latkaeng e, kalingmei latkaeng e twna aniu chakhwang swna lwmna pa thaumei ganv khou aniu tuang panty khou mpeyna kha healing phungc guang puni e. Healing twna samei hei aniu tuang pumc swnu nownianmei khou khang aramh mak ge. Lungning khou healing kage naimei nai e. Financial khou ni healing kage naimei nai e. Relationship, marriage khou, aniu tuang panty areas kaguayna khou Ravguangc tuang latkaeng hei aniu chakhwang swna, lwmna, kathay thaumei ganv khou, pa thaumei ganv khou, aniu lung khou laa thaumei ganv khou healing phungc guang puni e. Theic nuhmei tuang bam azuh khou rui kanlou puni e twna heikumna sa e. Maansei azuh ruina prayer receive sw khang guang e. Nowmei nunc azuh ni gang e. Counselling swlou khou ni gang e. Na Ravguangc tuang latkaeng dinc patmei ganv khou value swlou mak ge, honour sw mak ge, maansei gay tho. Nzianmei thiu, aniu Ravguangc tuang latkaeng tei bypass sw nuh mak ge. Ravguangc tuang blessing, Ravguangc tuang protection, Ravguangc tuang healing, deliverance kahaw e tw e thei, Ravguangc tuang latkaeng tei aniu ritna, lwmna, chakhwang swna laalou khang kage nai e. Jisu Khrista ruina sa e, John 6 tuang 63 khou, ai rui nangniw khou sa bammei tuang lat hei chumhmei the. Ai rui nangniw khou sa bammei tuang lat hei ringhmei the khatni bumaengh the twna sa e. Mi kabah kiu thu, Ravguangc tuang latkaeng tei aniu ruina chakhwang sw thaumei ganv khou, lwm thaumei ganv khou, aniu lung khou lwmlouna, laalouna, aniu tuang panty kaguay khou, aniu tuang ravsuai khou, aniu tuang lat khou, aniu tuang lungning khou apply sw thaumei ganv khou ringhmei tii pat puni e tw tuang e. Nang ruina Ravguangc tuang latkaeng tei chakhwang swmei ganv khou nang Ravguangc ta chakhwang sw bammei tuang e. Kalam kiu thu Gospel John 1 tuang 1 khou sa e, latkaeng tei Ravguangc bam khwan e twna kumna sa e. Nang Ravguangc ta chakhwang sw de twna nang Ravguangc tuang latkaeng tei nang thow sw mak nga lungc nuh mak ge. Nang Ravguangc khou lwmlou de twna sa laki, nang Ravguangc tuang latkaeng tei lwm mak nga bam bam nuh mak ge. Ravguangc ngammeipu de twmei tei nang lwm laki, mi tuang latkaeng ruina nang tuang panty khou healing phungc guang ngam e, nang tuang marriage khou healing phungc guang ngam e, nang tuang finance khou breakthrough phungc guang ngam e twmei lwm makna nang bam bam nuh mak ge. Bible hei Ravguangc tuang latkaeng de twmei kachang chakna lwmmei thei, ringhmei latkaeng e. Ravguangc tuang ngam hei mi tuang latkaeng khou nai e twmei aniu rui kachang chakna lwm e tw thei, Bible ta aniu nzian kani tuang e. Pa nina pa kani tuang e. Mi zaeng khou ruina aniu tuang lungning khou lwm khang kage nai e. Asei hei thowkumhmei Ravguangc tuang latkaeng tei neglect swna bammei, Bible pa nang lakna bammei, kathai nang lakna bam bammei nai khwan e tw thei, nzianmei thiu, Ravguangc tuang latkaeng khou nang ruina huayneyna bam bammei tuang, nkhavlou khang kauna bam bammei ravsuai kaguay tuang answer tei Ravguangc tuang latkaeng khou nai the. Ravguangc tuang latkaeng hei Matthew chapter 13 khou zauc kaimei ganv khou kathu e twna sa e. Asei hei aniu ruina komla tuang thu tei zauhmei ganv khou komla thu hei thiam kalouna de. Kummei cho tiki, mi tuang thu lungc khou tei ringhmei nai e, komla bang nai e, komla thay mpeyna kha nai e. Mi tuang thu tei nang ruina kandih khou lingloumei ganv khou kabang thau lana kathay mpeyna kha thay pat puni e, kathu akhat khou ruina. Mi tei kumna Ravguangc tuang latkaeng khou nang lwmloumei ganv khou, nang tuang lungning khou Ravguangc tuang latkaeng tei laaloumei ganv khou, lingloumei ganv khou, mapung phamei Christian akhat swna nang lungc ngam puni e. Kathay nthaymei, bumaengh thay nthaymei tuang Christian swna nang lungc ngam puni e. Nang tuang thay tei meic nunc ruina enjoy sw bam puni e. Nang bamloupui bam khou, nang rui sapatmei tuang latkaeng khou maansei azuh khang healing laatow puni e. Kage naimei kaguay khou tei nang kahak hei suaihiam swna nang lungc ngam puni e. Mi guay tuang panty tei lungc khou tw e thei, aniu Ravguangc tuang latkaeng tei aniu thukna laa nina re ta tuang e. Nzianmei thiu, aniu ruina kaganv gay thu ning e. Mipu khou tei Ravguangc tuang ngam nai the. Mipui khou tei Ravguangc tuang ngam nai the. Mi tuang church khou tei Ravguangc tuang ngam nai e. Mi tuang prayer centre khou tei Ravguangc tuang ngam nai e twna ning e. Kiu ram mak ge. Psalm 107 tuang verse 20 khou sa e, kamei rui katuang latkaeng ndiulou e. Kalatkaeng rui kaniw ta tigaylou e. Katuang latkaeng rui kamut kamei nimei bam khou rui kaniw ta kanlou e twna sa e. Ravguangc ruina katuang latkaeng ndiulou e. Thowkumhmei mi tuang video zauna, nang tuang swnu tigaylou o twna huayneyna bammei nai khwan ni the. Nang ta nkhavlou o twna huayneyna bammei nai khwan ni the. Nang tuang lungning khou pingmei lagatlou o, confuse swmei tiimanlou o, zakmei tigatlou o, tiimanlou o twna huayneyna bam bammei nai khwan e tw the. Ravguangc ruina katuang latkaeng nang khang ndiulou e. Nzianmei thiu, tabui thiak khou kamei rui katuang latkaeng ndiulou cho? Mi tuang video zauna zauna bam bam khou, nang rui chuna bam bammei tuang lat kaguay ta Bumaengh rui nang lung khou kachulouna nang lung khou healing phungc guangmei sw kan diu. Tabui thiak khou Ravguangc rui kalat ndiulou cho? Church khou pastor rui preaching sw bammei tuang pary khou ta rui, through the message, through books, Ravguangc ruina katuang latkaeng ndiulou e. Mi zaeng khou ruina aniu Ravguangc tuang latkaeng khou han guang da khou, Ravguangc tuang latkaeng khang aniu kaganv tiipat khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta atuang kaipouc the twna ai laatowmei ganv khou tei, Ravguangc tuang latkaeng ta ai nzian khwan e, ai kathay ni khwan e, pa bammei tuang kaguay hei ai kabah thay tang mak ge tiki, akhou pa nimei nzianmei mpeyna kha padik khwan e. Ai school tatmei ganv khou, bazar tatmei ganv khou Ravguangc tuang latkaeng Bible tei ai phungna tat khwan e. Chaeng kui khou tatna tatna paloumei tuang ganv nai kan e. Nzianmei thiu, Ravguangc ruina aniu tuang panty hei mapung pha patmei, mature swmei tuang Christian akhat swna lung bammei ta kamei kahaw e. Kumna aniu ruina mature swna lung ne tw thei Ravguangc tuang latkaeng kazauh makna mature sw ngam mak ge. Mature sw mak ge tw thei Bumaengh tuang thay ta ni thay ngam mak ge. Mi zaeng khou ruina Ravguangc tuang latkaeng khou aniu meic guayna gut dat khang kage nai e twmei tei mi tuang video khou duina kha share lou ni bi tuang the. Ravguangc tuang latkaeng hei ringhmei rui padik e, katuang ngam rui padik e. Kum twna Paul ruina Rommei 1 tuang 16 khou sa kan e. Gaychamv zaeng khang ai zak mak ge. Kalam kiu thu, ai rui dinc bammei tuang gaychamv hei Ravguangc tuang ngam kiu the. Lwmloumei kaguayna ta kanlou ngammei tuang ngam hei ai rui dinc bammei tuang latkaeng khou nai e twna dinc kanmei tuang e. Gospel, mi guay hei Ravguangc tuang latkaeng the, nzianmei thiu le. Aniu meic guayna Ravguangc ta chakhwang swna khatni Bible khou hylouna bam bammei kaguay ta Ravguangc tuang latkaeng the. Akhang Ravguangc ruina kachu bammei tuang latkaeng the twna, akhang tiiloumei tuang latkaeng the twna aniu pa khou twmei ta heikumna salou ni bi tuang the. Thowkumhmei gaanvsaekc ruina kaniw tuang chaengmun khou cross dalou e. Jisu maengc dalou e. Gari khou cross thaenglou e. Kaniw ning e. Mi paan khou tw ruina kaniw ta Seitaan rui kahy ngam ni tu ramh khe twna ning e. No! Ravguangc tuang ngam hei katuang latkaeng khou de naimei. Jisu Khrista ta Diabol rui nchanmei ganv khou, Matthew chapter 4 khou tei zauc kaimei ganv khou, kamei ruina buithiak khou sw kan cho, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna nai e. Bible tuang latkaeng, scripture ruina kamei Seitaan ta defeat sw kamei tuang de. Ephesians 6 tuang 18 khou sa e, Ravguangc tuang latkaeng hei Bumaengh tuang baengsaeng the twna sa e. Nzianmei thiu, nang tuang room guay khou cross maengc nap padiklou bam sini, nang tuang panty khou Ravguangc latkaeng maek ge thei, nang lung khou Ravguangc latkaeng maek ge tw thei, nang ta Seitaan ruina ilay layna defeat sw kan ni de. Gaanvsaekc rui kakhat ne, Ravguangc tuang latkaeng hei, mi tuang Bible hei piban bangc khou banzip e tw thei, Seitaan ruina kaniw ta kahy ngam ni tuang ramh khe, mang simei man ni tuang ramh khe. Ramh khe thei, ramh pingmei ganv khou Bible hei pam e tw thei, pingmei amaan puni the, Seitaan rui kahy ni tuang ramh khe twna ning e. Mei cho tiki nzianmei thiu le, mi tuang latkaeng hei nang lung khou kachang changna lwmloumei mak ge tw thei, laaloumei mak ge tw thei, nang tuang khau khou, nang tuang puan khou Bible latkaeng hylou bam sini, Seitaan ruina ping mak ge mi ta. Jisu Khrista ta thiam kanmei Diabol ruina Jisu daeng khou nga Bible nganvna quote sw e. Aniu Khristianmei azuh khang suang sini Seitaan ruina Ravguangc tuang latkaeng hei mbuna thay e. Nzianmei thiu, Ravguangc tuang latkaeng tei Ravguangc tuang latkaeng e twmei laalou khang, kalingmei latkaeng e twna laalou khang, akhang gay khang the. Mi hei akhang the. Mi hei ai piuna tawatmei ganv khou atuang panty khou ringhmei tiguang puni the, healing tiguang puni the, ata kanlou ngam puni the twmei ta aniu lungsing rui lwmlouna taw gu khou kummei tw thei, suaihiam padikmei, mapung phamei, kathay gaymei Christian swna lung ngam puni the twmei ta mi tuang video khou duina share loumei tuang the. Ai aniu meic guayna khang duina kha kalumlou ni e. Tingpuk kandih damcloumei Ravguangc, asei mi tuang video zauna bam gaymei, Ravguangc le, ntumei, gaanvmei, alau gaanvthai kaguay ta nang baanc khou tin silou e. Poubauhmei, nang lat rui sa kumna, Poubauhmei, nang tuang latkaeng ndiulouna nangmei nunc tuang swnu tigaylou e, twna sa e. Kaniw ta ryanramei azuh khou ruina nang tuang latkaeng paan rui tiduaklou e, twna sa e. Poubauhmei Ravguangc, mi tuang video khou dincna bam bammei tuang gaychamv kaguay hei thowkumhmei, naumei, sumei rui kingna bam bammei nai khou ni thei healing swlou khang huayney pi tuang the. Kaniw tuang situation kaguay khou nang tuang ringhmei tuang latkaeng tei Ravguangc le ndiulou pi tuang the. Ringhmei zanc ta san pi tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui ryanramei guay khou rui kaniw ta zay kaanv palou tho. Sumei kaguay khou rui kaniw ta tigaylou tho. Naumei tuang laeng khou rui kaniw ta tithaulou tho, twna Poubauhmei Jisu zanc khou huayney pi tuang the. Confuse bammei guay khou clarity tiilou o. Pingmei bumaengh guay tei Jisu Khrista zanc rui ta kan tho twna latdanv ti e. Nangmei nunc guay khou nang tuang blessing tiilou o twna hei guay hei nang khou nsiloupui tuang the. Kumdana Poubauhmei Ravguangc, mi tuang video zauc bammei kathuic khou nang tuang bumaengh rui kachulou o, nang tuang latkaeng tei nzianmei tiilou o, pa nimei, kathay nimei tiilou o twna nang khou huayneipui tuang the. Poubauhmei nang tuang latkaeng khang ta thuanc ku the. Poubauhmei aniu ruina pa guatmei ganv khou aniu tuang panty khang, aniu tuang pumc khang, aniu tuang bumaengh khang, aniu tuang lungning khang restoration, healing, renewal Poubauhmei tiilou o twna hei guay hei Poubauhmei Jisu zanc khou thuanc kuna nei the. Amen. Thuanc ku the, mi tuang video zauclouna bam gaymei guayna khou Poubauhmei tuang chuzaenghmei suaihiam naimei sw kan diu. Amen.